Heddi fi a Idris mynd i'r dre. Ni'n mynd i trio caffi um, newydd heddi. Caffi vegan, llysieuol. Anffodus, mae'n bwrw glaw ond yn gallu weld enfys. Ta-ra! Fi'n mynd i um, caffi nawr. Gobeithio fi sych yn y, yn y caffi. Oce. Ar y dechrau, o'n i'n moyn archebu falafel dydd Gwener arbennig, ond mae wedi bennu. Cael um, Mexican multi-bean vegetable medley. Cael chocolate poeth hefyd gyda fy cawl. Mae cawl yn hyfryd iawn. Dim ond 5 punt am popeth. Ok pawb, diolch yn fawr am edrych ar fideo fi. Wela chi wedyn. Hwyl!